Witajcie! Dzisiaj zapraszam Was na recenzję klawiatury, która jest bez wątpienia ciekawa, ale też i wzbudza pewne kontrowersje. Dlaczego? Tego dowiecie się w dzisiejszym filmie. Jest to Cooler Master SK630, czyli klawiatura mechaniczna już z półki premium, jakby nie było. Dostępna także w wersji pełnowymiarowej, jest to wersja SK650 wtedy. I klawiatura cechuje się przede wszystkim tym, że wykonana jest na niskoprofilowych przełącznikach Cherry MX. Jak to się sprawdza, jak to wygląda, dowiecie się wszystkiego dzisiaj, a dokładne aktualne ceny tej klawiatury macie w linku w opisie filmu. Wystarczy kliknąć i będziecie wiedzieć, gdzie ona w tej chwili jest najtaniej do kupienia. Tak więc zapraszam Was na recenzję. Zaczynamy. Przed nami klawiatura od Cooler Mastera SK630, klawiatura typu turniejowego, czyli TKL, aluminiowy front, no i bardzo niski profil. Zobaczcie, tak ta klawiatura wygląda od boku. Co jest takim minusikiem, że niestety nie mamy żadnych podwyższeń, po prostu są gumeczki 4 i tak to się trzyma. Za to plusem jest oczywiście odłączany przewód, łatwiej tą klawiaturę ze sobą po prostu gdzieś zabrać. Wtyk USB typu C. Mamy bardzo ładne LEDy, mnóstwo klawiszy do konfiguracji tych LEDów z poziomu klawiatury, więc oprogramowanie nie jest wymagane, ale też możemy je sobie zainstalować, żeby ułatwić sobie życie. No i mamy też kontrolkę multimediów, czyli play, pauza, do przodu głośniej, ciszej, do tyłu stop. Tu mamy także prędkość efektów oraz kierunki. I jak się przyjrzycie, to jedno, co mi się tak rzuciło w oczy, że te nakładki są tak troszeczkę krzywo względem siebie, przynajmniej niektóre, tak troszeczkę. O, na przykład tutaj to widać bardzo dobrze w tym rzędzie. No, powiedzmy, że w klawiaturze, która kosztuje tyle, ile kosztuje ten model, powinno to być troszeczkę bardziej dopracowane. Też nie wiem, jak to jest w innych egzemplarzach, być może taki akurat mi się trafił. I co jest w tej klawiaturze takiego fajnego? Jest to klawiatura na niskoprofilowych Cherry MX-ach. W tym przypadku mamy czerwone, czyli liniowe przełączniki. W zestawie otrzymujemy także taką dość prostą instrukcję, rozpiskę co do czego. Jest też narzędzie do zdejmowania nakładek na klawisze, które są praktycznie całkowicie płaskie. To jest takie minimalne tylko wyprofilowanie, naprawdę ledwie wyczuwalne. No i mamy jeszcze taki woreczek do transportowania tej klawiaturki chociażby. No i jak to wygląda? Bierzemy kipular, cyk. Tak właśnie wygląda niskoprofilowy przełącznik Cherry MX. Jak mamy klawiaturę wyłączoną, to czcionka nie jest zbyt wyraźna. Natomiast jak włączymy te LEDy, to robi się naprawdę ok. Jeszcze za chwilkę zobaczycie to w sekcji programowej. Będzie też prezentacja wszystkich efektów tych LEDów. No i zobaczcie, tak wygląda ta klawiatura od przodu. Też jest niska. Jeśli chodzi o dźwięk, jest dość cicha, natomiast ten niski skok powoduje, że te klawisze są takie dość twarde. Tak działa spacja, Enter, Backspace. No i co do układu, oczywiście mamy układ US, czyli popularny, długi Backspace, za to pomniejszony Enter i za to dwa długie Shifty. Spacja jest też naprawdę długa. No i pomimo, że klawiatura nie ma bloku numerycznego, no to jest całkiem wygodna, ponieważ te klawisze są dość mocno, jak widzicie, odsunięte od siebie. Nie mamy tutaj żadnych dodatków typu porty USB i tak dalej, ponieważ klawiaturka jest bardzo płaska i pewnie by się po prostu nie zmieściły. No dobrze, klawiatura Cooler Mastera przed nami, za chwilkę zobaczycie software, ale na początek sprawdźmy sobie, jaki jest anti-ghosting przy użyciu tych niskoprofilowych przełączników Cherry MX. Sprawdzamy. No, nie ma żadnego problemu, jest to typowy mechanik, gdzie możemy wcisnąć nawet wszystkie klawisze, prawdopodobnie tutaj do 34 bez problemu dochodzi. Więc anti-ghosting jest po prostu świetny, tak jak powinien być w mechaniku już z wysokiej półki, jakby nie było. I mamy software. Oczywiście wiele efektów możemy tutaj skonfigurować sobie przy pomocy tego klawisza w połączeniu z tymi. Jak widzicie, kolory nam się tutaj zmieniają. Możemy sobie programować odcienie, naciskając klawisze RGB, czyli dodając danego koloru. Zobaczcie, jest rzeczywiście własne programowanie klawiszy. Jak to u Cooler Mastera bywa, większość skrótów jest dostępna także z poziomu klawiatury, ale mamy oczywiście też software, który przychodzi nam z pomocą. Klikamy sobie Rainbow Wave, mamy Rainbow, mamy do wyboru oczywiście też kierunki, static, czyli pojedynczy kolor. Wybieramy sobie kolor i od razu się zmienia, jak widzicie, w czasie rzeczywistym. Crosshair, czyli reaktywne takim krzyżem. Reactive Fade, czyli zanikające, reaktywne na backgroundzie. Background możemy też sobie zmienić na przykład na inny kolor, powiedzmy taki. I Reactive Key Color możemy też sobie zmienić na przykład niebieski. Zrobimy taki ciemny i mamy
I mamy to Custom. To jest oczywiście ten tryb, gdzie możemy sami sobie tutaj wybierać kolory. Przykładowo bierzemy żółty, klikamy klik, klik, klik. Bierzemy różowy, klikamy sobie tutaj. Zielony, klikamy sobie tutaj. Jest to bardzo proste przy pomocy tego software'u. No, jakość tych LEDów jest po prostu świetna. Następnie mamy efekt Stars, który wygląda tak. Rozgwieżdżone niebo. Możemy także zrobić czarne tło, albo tło może mieć jakiś kolor. Następny efekt to Rain. Oczywiście przy każdym efekcie mamy też suwaczek do prędkości. Jeśli by było Wam za szybko, Color Cycle. W tej chwili na średnim poziomie prędkości, takie przenikanie kolorów, można to zrobić szaleńcze, a można też spowolnić, tak jak ja na przykład lubię takie powolne efekty. Breathing, czyli klasyka, oddychanie, albo breathing w jednym kolorze, albo breathing randomowy. Wtedy kolory będą się tam po kolei zmieniać. OK, Ripple. Ripple wygląda właśnie tak, takie przechodzące fale. Multi-layer. Tutaj możemy sobie nałożyć na siebie kilka warstw, czyli na przykład robimy sobie żółte static i na to sobie damy efekt crosshair. I wygląda to tak, że stworzyliśmy sobie static w tle, a crosshair jako druga taka warstwa. Możemy tutaj oczywiście jeszcze więcej pokombinować. Dodać do tego na przykład efekt stars, czyli mamy i podświetlone, i mamy starsy, i mamy jeszcze crosshair. Tak więc szaleństwo. Jak damy 4, to już może będzie przesada. Dobra, damy jeszcze breathing, żeby to wszystko oddychało. No i crosshair też działa, chociaż jest już taki nie jest tak dobrze widoczny, ale no fajna rzecz. Multizone, tutaj mamy znowu strefy. Zaznaczamy sobie strefę, w której występuje jeden efekt. Na przykład w tej mamy stars, w pozostałej mamy static. Robimy sobie jeszcze strefę tutaj na przykład. Dobra, zrobimy jeszcze jedno. Robimy sobie strefę z rainbow. A ten rainbow będzie występował tylko na pewnych klawiszach. No zobaczcie, to jest właśnie Cooler Master. Bardzo proste, a jednocześnie praktycznie niczym nie ograniczone, tylko naszą wyobraźnią programowanie. Rainbow tylko w jakiejś sekcji. Szaleństwo. Tutaj starsy, tutaj stałe. No, gdzie można tak kombinować, jeśli nie u Cooler Mastera? To jest naprawdę duży plus software'u klawiatur Cooler Mastera, tych bardziej zaawansowanych. Sprawdza się to świetnie. Mamy też system status, czyli equalizer albo obciążenie procesora. No i pokazuje nam to w tej chwili obciążenie procesora. A jak włączymy sobie equalizer, to już Wam pokażę, jak to będzie w praktyce. No dobrze, więc tak wygląda ta wizualizacja equalizera. Natomiast mamy snowing, czyli taki efekt, no, który się powiedzmy rozpędza troszeczkę, a też jest przyjemny. No, można go przyspieszyć. Reactive punch, czyli takie strefowe, reaktywne. Natomiast mamy heartbeat, bicie serca. Też to jest reaktywne. Fireball. Fireball, czyli takie kamehame. Circle Spectrum, okrągła fala RGB. Potem mamy Water Ripple. Oczywiście wężyk. Możemy nim sterować, tylko jak jest przyspieszone, to ciężko. Reactive Tornado polega na tym, że gdzie naciśniemy, to zaczyna krążyć nam ta fala dookoła. No i dobrze, to jeśli chodzi o LEDy, mamy przerobione bardzo dużo efektów. Świetna możliwość konfiguracji ręcznej, czyli ustawiania swoich wymyślonych profili, naprawdę bardzo zaawansowanych, wielostrefowych. Jakość LEDów cudna, po prostu jaskrawe, jasne, czytelne, piękne kolory, soczyste, naprawdę super. Oczywiście jest też zakładka do makr, jest Keymap, czyli można sobie tutaj poprzestawiać funkcje klawiszy, jeśli chcemy, lub po prostu te makra gdzieś tam zaprogramować. I mamy Profiles. Tak więc oprogramowanie jest zaawansowane, jest czytelne, łatwe w obsłudze, po prostu sprawdza się dobrze. Anti-ghosting super, więc co tu będę więcej gadać, widzieliście jak jest. No i czas na odrobinę podsumowania. Jeśli chodzi o tą klawiaturę, powiem Wam, że jest naprawdę ciekawa i w większości udana.
ma przede wszystkim świetne LEDy i zaawansowane oprogramowanie, dzięki którym, jak widzieliście, możemy tam dosłownie cuda wyczyniać. Jakość wykonania też tutaj jest naprawdę dobra, natomiast tutaj dwie rzeczy nie do końca mnie przekonały. Przede wszystkim gładkie nakładki. To jest niestety taki urok klawiatur niskoprofilowych, że tej nakładki prawdopodobnie nie da się za bardzo wyprofilować, ale te płaskie nakładki nie do końca po prostu dla mnie były wygodne. I to się wiąże z drugą rzeczą. Tak jak mi się przy pomocy tej klawiatury grało całkiem nieźle, to niestety, pomimo że lubię przełączniki Cherry MX Red i ogólnie Redy, to pisało mi się na niej dość przeciętnie. Z tego wniosek, że przynajmniej mi osobiście lepiej do pisania sprawdzają się klawiatury z pełnym skokiem niż właśnie takie niskoprofilowe przełączniki, ale to jest oczywiście moje osobiste odczucie. No i jeszcze jedna rzecz, do której mógłbym się tutaj przyczepić, zdecydowanie zbyt wysoka cena tej klawiatury na chwilę obecną. Moim zdaniem powinna być jakieś 100 zł tańsza. Wtedy myślę, że grono odbiorców byłoby dużo szersze, ponieważ klawiatura jest naprawdę ciekawa. Jest to w tej chwili chyba najlepsza klawiatura, jeśli chodzi o niskoprofilówki, jaka się pojawiła na moim kanale. Jeśli chodzi o najbliższą konkurencję i to klawiaturę jeszcze tańszą, to tutaj jako alternatywę mógłbym Wam polecić Sharkoon PureWriter w wersji RGB, która jest klawiaturą na keylach niskoprofilowych, ale też jest naprawdę fajna. W każdym razie, jeśli ta klawiatura Wam się spodobała, chcecie sprawdzić jej aktualną, najniższą cenę, kliknijcie w link w opisie filmu i będziecie wszystko wiedzieć. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję Wam za uwagę, za obejrzenie tego filmu. Jeśli film Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, bo to jest dla mnie bardzo ważne. Wspomożecie w ten sposób jego rozwój. No i widzimy się w kolejnych filmach. Pozdrawiam Was, cześć!